Awighnamastu namo siddham. Sembahyang ulun. Uri pantaranira Sang Hyang Guru rika kawi suara muang Saraswati. Muga-muga tan kagening sun-sun putra mapan wani ngucaraken nagasari di kanang carita. Sang Hyang Kawi Suara Murti Yai tansah amungel kunang tata carita. Yai caritanang mangké mari wonten ikanang jagat Banjar Darwané. Ri kahanan ikanang yudanira sira Ida Madé Rai kalawan ikanang wonten ikanang Walanda prasama. Samakada. Pamurwaning tata caritanira. Inggil sira Dang Hyang Nirarta. Waduh. Umujar sira Dang Hyang Nirarta. Putun kakiang. Sawiréh karasa ban kakiang lén dadi cikenan jagaté. Mégebang ring luhur lén kadi rasa cikenan jagaté. Sanget pangidih kakiangé mantuk tekéning I Déwa. Pang sing I Déwa nunaning yatna, sawiréh sing kena lakar panangkan bayané cening. Kadiasan. Umatur sira Ida Madé Rai. Singgih. Wagelut. Inganika Hyang Mahayati. Tabe, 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 yayati ki. Parama suksma dahat. Mapadana saturaning anika kakiang. Inggih. Yéning kadi asapunika, durus-durus malinggih palungguh kakiang. Bang Hyang titiang pacang nabdabin para panjaké sami, mangda sregep ipun majaga ring sini. Oh, yén mangkana énak pada age-age age-age nana. Sigra. Sira Ida Madé Rai, anana lén parjana marwanten ikanang jagat Banjar. Irika sang rumangkin luih. Dén ikanang kadiang punapa? Napi sané makawinan dados Palungguh Ratu naokin titiang? Ping kalih para panjaké mangda sida tangkil iriki ring ajeng, minab wénten sané pacang kabaosang durus-durus mawacana. Umujar sira Ki Ida Madé Rai. Waduh! Kaman, satepung pinara yuda abedik sing adu limpas ban Paman Arka. Sawiréh ada pangandikan Ida Anaké Lingsir. Lén karasa cikenan jagaté, cikena lakar bayané nibéning jagat di banjar. Nané jani sanget pangitih kalamarep tekéning paman ajak makejang. Da nunaning pariyatna lan jani mapidabdab. Majaga-jaga di tepi siring, sawiréh sing ada lakar tawang padekan musuhé paman. Waduh, singgih! Ingandika Hyang Maha. Yan toning samangkana, ana da ngiring, ana da ngiring, ya, diki waduh, ingandika nak pada sigra. Palungguh kai mangké ya. Sigra. Mangkana ri kastawan. Awinur sida ya teman. Watek nikanang kaniaka paraja. Mangkana juga sira Maha Déwi Seterenira sira kita Madé Rai Kanana Wani. Sira Maha Déwi Seterenira sira kita Madé Rai. Rambut selem dadong sama, meliate kadi tate, alise madonin terang, tepuk ganggang magendongan, meliate kadi tate, isi tema pliang jasa. Pangubaktian dateng sira Ida Madé Raja mangkin. Matur yata sedereng. Aduh. Adi, adi sang jegég mas jiwatman beli anaké buka déwa. Kéwala aksama yang beli dadi satgata nauhang déwa ada dini di taman adi. Sawiréh sing buungan buin yudané ada dini di jagat Banjar. Sanget pagidih beli mantep tekénang Déwa Adi. Da Déwa suud-suud ngrastiti. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Pang sida pamargin beliné kema karananggana nemu tené madan karahayuan. Pang sida jaya salabah beli ditu di rananggana adi kadi sapunika. Oh, matur sedereng nira kaya mangkin. Singgih. Singgih, inganika kaka. Yan tuning mangkanena, kénak pada sigra. Pepareng lawan siran tenta, jumujug maruwanten ikanang kayangan kaka. Waduh, adiané kita jalan lautang, lautang, lautang. Medapdap Déwa Adi. Sigra. Nah.